السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin miftahiba birahmatillah Adada ma fi ilmillah Salatan wa salaman da'imaini bidawami mulkillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Wal yaqulullah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrur Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallah, sadaqallahu maulana al-azim. Para pemirsa Jek TV di manapun Anda berada dan para ibu-ibu jamaah kita berjumpa lagi di program acara Lensa Kolbu Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Barokah di bulan Ramadan, barokah sahibul ummah, sahibul nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ridhonya kepada kita. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, para pemirsa Jek TV di manapun Anda berada. Kita berada di bulan Ramadan yang mana bulan Ramadan salah satu bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syuhur bahkan penghulu dari segala bulan. Bulan Ramadan dikenal juga dengan sebutan Syahrus Siam, bulannya berpuasa. Bulan Ramadan dikenal juga dengan Syahrul Quran, yaitu bulan untuk membaca Al-Qur'an. Berlandaskan daripada firman Allah Subhanahu wa taala Ya Allah Subhanahu Wa Taala sahur Ramadhan bermula sahur Ramadhan bulan Ramadhan kata Allah Alladhi unzila fihi Al Quran yaitu bulan yang diturunkan Allah di dalamnya Al Quran Hudal Linas Al Quran tersebut sebagai petunjuk bagi seluruh manusia wa bayina timin Huda wal Furqan dan Al Quran sebagai penjelasan bagi petunjuk untuk seluruh manusia tersebut. Maka jangan sampai kesempatan emas yang diberikan oleh Allah dipanjangkan umur kita dalam kebaikan dan ketaatan sampai bulan Ramadan yang penuh keberkahan ini kita sia-siakan waktu kita, kita kosongkan waktu kita atau bahkan kita lalaikan di antara waktu-waktu kita tidak membaca Al-Qur'an yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an sebagai kitab suci wajib kita membacanya, memahaminya dan mengamalkan daripada isi Al-Quran. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, ya gul, bahwasanya karena Rasulullah SAW kala beliau bersabda, ikraul Quran, fa innahu yati yom al syafi'an li ashabihi. Kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bacalah Al-Quran. Dalam hal ini kalimat yang digunakan oleh Rasul ikra'u ikra' atau bermakna qira'ah bacalah bacalah Al-Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah karena sesungguhnya Al-Qur'an nanti akan datang di ashabi kepada orang yang membacanya pada hari kiamat syafi'an sebagai penolongnya dan memberikan syafaat kepada orang-orang yang membacanya maka untuk itu Agar kita selamat bukan saja selamat akhirat bahkan selamat dunia maka pelajarilah Al-Qur'an, bacalah Al-Qur'an dan pahamilah Al-Qur'an agar mendapatkan syafaat nanti di hari kiamat. Maka dari itu inilah bulan Syahrul Qur'an. Kita diajarkan oleh para guru-guru kita tadarusan Al-Qur'an memandang kitab suci Al-Qur'an yang mana Al-Qur'an ini bukan saja dibaca kita diberi pahala, memandangnya saja itu sudah dapat pahala, mendengarnya saja sudah juga dapat pahala. Apalagi kalau kita mengamalkan isi-isi dari Al-Qur'an tersebut. Maka dari itu banyak waktu yang diberikan Allah membaca Al-Qur'an bukan berarti kita disuruh untuk menghafalnya. Menghapalnya lebih abdul lagi, lebih baik lagi Namun membacanya saja itu sudah mendapatkan pahala yang luar biasa Dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Maka para jamaah yang dimuliakan Allah Hendaknya kita atur benar-benar Kita jadualkan betul-betul Kapan waktu kita membaca Al-Quran di bulan Ramadan ini Jangan sampai waktu-waktu tersebut habis Hanya untuk tidur saja atau waktu-waktu Ramadan habis untuk bekerja saja siang malam banting tulang ya maka kita termasuk orang yang merugi nantinya pada hari kiamat maka ada waktu-waktu apakah boleh setelah tarawih kita langsungkan pembacaan Al-Qur'an kita biasakan secara kontinu untuk membaca Al-Qur'an ataukah siang harinya ataukah di sore harinya yang jelas jangan sampai waktu tersebut sia-sia tanpa membaca kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara kita membaca Al-Qur'an ada yang dengan fasih, ada yang dengan lancar, ada pula yang membaca Al-Qur'an tidak dengan baik atau membacanya dengan terbata-bata. Maka kedua-duanya mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang yang membaca Al-Quran maka dia akan bersama Al-Qari'ul Quran ma'al kiramil baroroh dia akan bersama malaikat-malaikat yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala walladzi yatata'ta fihi wa alaihi sedangkan kelompok yang kedua orang yang membaca Al-Qur'an dengan terbata-bata dan merasakan berat dalam hal membaca Al-Qur'an maka falahu ajroni dia pun dapat pahala kata baginda Rasul SAW bahkan dua pahalanya kalau orang yang lancar baca Al-Quran pahalanya dia bersama para malaikat Allah dan orang yang terbata-bata membaca Al-Quran mendapatkan dua pahala mana yang banyak? yang satu pahala apa yang dua pahala? yang mana bu? bu yang dapat satu pahala yang lancar dapat satu pahala bersama para malaikat-malaikat Allah yang tidak lancar ya terbata-bata yang bacaannya enggak eh, lurus enggak lurus atau dak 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 cepat itu mendapatkan dua pahala mana yang, banyak? mana yang banyak Bu yang dapat dua ya yang dapat dua apa yang dapat satu Kiasannya kiasannya seperti seseorang dikasih uang yang satu satu lembar yang satu dua dua lembar tapi yang satu lembar merah 100 yang dua lembar dua ribuan yang mana banyak ah, ya maka untuk itu kalau kita masih belajar Al Quran masih terbata-bata membaca Al Quran maka dari sekarang kita mendalami pembacaan Al Quran sehingga kita mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an tidak mesti kita baca di masjid atau kita baca di atas sajadah, boleh saja kita baca sedang bekerja di kantor, boleh kita baca Al-Quran Ataupun sedang berdagang di toko, boleh kita baca Al-Quran Atau minimal kita mendengarkan Al-Quran Atau boleh saja di tempat-tempat yang suci Dalam keadaan suci, kita membaca kalam-kalam Allah Subhanahu SWT Apalagi di era teknologi yang sudah canggih Kita bisa membaca Al-Quran melalui handphone kita kita masukkan aplikasi Al-Quran, kita buka dan kita baca apa yang ada di handphone kita masing-masing. Namun, serayang seribu kali sayang, HP-nya bagus, HP-nya iPhone, HP-nya ya, Android, tapi sedikit pun tidak ada aplikasi Al-Qurannya. Ini merupakan sesuatu hal yang mengecewakan hati baginda Rasul SAW. Yang ada apa? Dalam HP-nya, aplikasi Al-Quran. Slot ada ya, Aplikasi game ada Aplikasi Facebook ada ya, Aplikasi TikToknya apa lagi Tapi aplikasi Qurannya mana Dia ngaku-ngaku Islam KTPnya Islam Tapi tidak mencintai Al-Quran Bagaimana nanti kita mendapatkan syafaat di hari kiamat Bagaimana kita nanti bangun selamat Bagaimana hidup kita barokah Baik barokah dunia maupun barokah akhirat. Maka itu itu yang memiliki handphone pergunakan di jalan Allah, isi aplikasi yang kebaikan dengan hal itu menunjukkan kita bersyukur atas nikmat Allah. Nanti kita akan kembali ke segmen berikutnya. Kembali lagi kita di program yang sama Lensa Qalbu Jack TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadisnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan khairukum man ta'allama al-Qur'an al wa 'allamah. Yang artinya kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik di antara kalian yaitu orang yang belajar Al-Qur'an kemudian mengajarkannya Al-Qur'an kepada orang yang lainnya. Maka dari itu Salah satu keistimewaan Al-Quran merupakan amaliyah ibadah yang paling abdul pada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Yang paling abdul ibadah daripada umatku yaitu membaca Al-Quran. Maka di bulan Ramadan kesempatan yang begitu besar Allah berikan kepada kita agar membanyak Memperba membaca Al-Quran Agar menjadikan Al-Quran sebagai wiridan Bahkan Al-Quran adalah sesuatu yang mulia Yang merupakan kitab suci Yang mudah-mudahan Al-Quran itulah yang akan menyelamatkan kita Maka di antara para ulama kita Bahkan mereka menghatamkan Al-Quran berpuluh-puluh kali Di dalam bulan suci Ramadan Karena Imam Syafi'i radhiyallahu an adalah Imam Syafi'i radhiyallahu an yaktim fi kulli yawm khatmah wa fi Ramadan hatta sittina khatmah adalah Imam Syafi'i radhiyallahu an kalau hari-hari biasa beliau mengkhatamkan satu kali al-Quran satu kali khatam setiap satu hari namun idza kan fi Ramadan apabila di dalam bulan Ramadan kana yaktim hatta sittina khatmah beliau menghatamkan Al-Quran hingga 60 kali Bahkan Imam Abu Hanifah Di bulan Ramadan Na khutmah Fi naharihi Wa fi sitina khutmah Fi laylihi Adapun beliau Abu Hanifah Imam Abu Hanifah radhiyallahu an menghatamkan membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan 60 kali di siang hari, 60 kali di malam hari beliau menghatamkan Al-Qur'an. Inilah kemuliaan dan keutamaan daripada Al-Qur'an ulama-ulama kita terdahulu mereka berlomba-lomba untuk memperbanyak membaca Al-Qur'an pertanyaan yang besar bagi diri kita kita bukan ulama kita bukan pula seorang yang alim tapi apa yang kita siapkan apa yang kita laksanakan apa yang kita amalkan untuk mencari keberkahan dan syafa'at daripada Al-Qur'an itu sendiri jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Bahkan Al-Habib Ahmad bin Hasan Jamalul Lail Beliau pun mengatakan Iza tahur al Lam yasba' min kira'atil Qur'an Beliau mengatakan Al-Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail Berkata bahwasanya apabila Hati seseorang sudah bersih Hati seseorang sudah suci Lam yasba' min kira'atil Qur'an Dipastikan ia tidak akan pernah merasakan puas, merasakan kenyang daripada membaca Al-Quran. Apabila hati sudah bersih, selalu ingin membaca Al-Quran, selalu menambah bacaan Al-Qurannya. Apabila hati sudah bersih, maka insyaallah Al-Qurannya makin banyak dipahaminya, dibacanya, makin dekat dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Syekh Ibrahim Al-Khawas Rahimahullah Ta'ala Yagul pernah berkata Dawak gulub Obat hati khumsah ada lima perkara Tadabur quran Yang pertama kira atul Quran Bitadabur Obat daripada obat bagi hati Kata Ibrahim uh, Al-Syekh Al-Khawas Ibrahim Al-Khawas Rahimahullah Ta'ala Yang pertama obat hati ialah membaca Al-Quran Dengan memahami maknanya wa tadru fi waktu sahur yang kedua tadru kepada Allah pada waktu sahur yang ketiga ada obat daripada hati ikhlaul batan yaitu mengosongkan perut artinya berpuasa di jalan Allah Subhanahu wa taala yang keempat di antara obat hati ialah ya, mujalasatu salihin duduk bersama orang-orang saleh -orang dan di antara obat hati yaitu membaca Al-Qur'an Maka untuk itu ini merupakan motivasi bagi kita agar memperbanyak membaca Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an dan mudah-mudahan kita menjadi ahli Al-Qur'an dan ahli Al-Qur'an kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah ahlullah wa khassatu yaitu ahlinya Allah, keluarganya Allah dan keluarga yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Ramadan adalah bulan Al-Qur'an bulan Ramadan, bulan berlomba-lomba untuk tadarusan Al-Qur'an. Silakan kita boleh membaca Al-Qur'an di rumah, boleh di kamar, boleh membaca Al-Qur'an di masjid, mengadakan tadarusan, saling belajar Al-Qur'an, satu membaca, satu mendengar, satu membaca dan yang lain menyimak. Ini adalah hal yang baik, hal yang diajarkan oleh para ulama kita, hal perkara yang diwariskan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka para ulama pun menekankan bahawa al-Quran bukan saja dibaca tapi hendaknya al-Quran dihafali atau diambil fadilah-fadilah dan keutamaan sebagian ayat-ayat suci al-Quran al-Quran itu sendiri memiliki 30 juz berisikan daripada ayat-ayat Allah 6666 ayat Maka di antara ayat-ayat dan surah-surah tersebut Selain kita berpahala membaca, mendengarnya atau mempelajarinya Maka di antara surah tersebut memiliki keutamaan, kefadilahan Yang disampaikan oleh baginda Rasul SAW Di antaranya ada namanya surah Al-Waqi'ah Ada namanya surah Al-Mulk Yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW Al-Mani'ah azab Fadilah di antara suratul mulk Iaitu menjaga kita daripada azabnya nanti di hari kiamat Azab kubur atau azab neraka nanti di hari kiamat Maka bacalah suratul mulk Mengambil fadilah yang disampaikan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Begitu juga surah-surah yang lain Surah Wadduha Surah As-Samsi dan Surah Alam Nasrah dan sebagainya Ini sangat mujarab untuk memperluas rezeki menerangkan hati sebagaimana disampaikan oleh para ulama kita ada lagi minimal surah yang semua kita mungkin sudah hafal yaitu suratul ikhlas yang berisikan tentang ketauhidan kepada Allah suratul ikhlas yaitu surah qul huwallahu ahad dulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang imam di masjid Quba daripada kaum Ansar mengimami jamaahnya di masjid tersebut tiap kali menjadi, beliau menjadi imam beliau membaca surah Qul Huwallahu Ahad pada rakaat pertama membaca surah Qul Huwallahu Ahad rakaat berikutnya setiap kali jadi imam yang dibaca cuma surah Qul Huwallahu Ahad setelah Fatihah yang dibaca cuma surah Al Ikhlas Qul Huwallahu Ahad sehingga hal ini menjadi pertanyaan besar bagi jemaah-jemaah salatnya masa seorang imam yang dibaca cuma surah Qul Huwallahu Apakah tidak ada surah yang lain yang dia hafal Ini seorang sahabat mulia Sehingga hal ini diadukanlah Kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Ya Rasulullah Ada imam kita ya, Setiap kali solat Bacanya kulhu terus Dan aku mengubah kulhu terus Sehingga ini imam dipanggil oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Kenapa kau baca surah kulhu saja Tidak baca surah-surah yang lain Padahal kau seorang hafiz Seorang mulia bahkan seorang imam di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata beliau inni uhibbu hayya Rasulullah saya membaca surah itu karena ini karena aku ya Rasulullah uhibbuha sangat suka dan sangat cinta dengan surah al-ikhlas surah kul huwallahu mendengar jawaban si imam ini mendengar jawaban seorang sahabat ini nabi lantas mengatakan inna hubbaha adkhalakal jannah ketahuilah wahai sahabatku cintanya engkau dengan membaca surah Qul Huwallahu Ahad adkhalakal jannah sebab itulah engkau akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam hadis ini atau dalam riwayat ini jangan jadikan dalil pula bagi kita. Ya, mentang-mentang bagus surah Qul Huwallahu jadi setiap jadi imam Qul lah terus kita baca. Ya, mudah-mudahan kita mendapatkan barokah, mendapatkan fadilah dari ayat-ayat yang lainnya. Mudah-mudahan kita bertemu kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Kemudian diantara fadilah daripada surah-surah Al-Quran yang dikatakan oleh para ulama kita yaitu surah Yasin. Begitu pula Nabi menjelaskan anna surat Yasin gulbul Quran. Sesungguhnya surah Yasin yang kita baca itu kata baginda Rasulullah SAW yaitu jantungnya Al-Quran. Maka surah Yasin merupakan surah yang agung yang merupakan daripada kalam-kalam Allah Subhanahu Wa Taala ada di antara ulama kita mengamalkan surah yasin ketika meminta segala hajat atau mengamalkan surah yasin ketika meminta segala nikmat kepada Allah maka di antara fadilah keutamaan surah yasin pula dikatakan oleh sebagian ulama kita mangqara surah yasin wahid wa arba'ina marrah mujarrabatun liqada'i jami'il hajatih Barang siapa yang membaca surah Yasin sebanyak 41 kali, maka Allah akan tunaikan segala hajat-hajatnya. Allah akan kabulkan segala kebutuhan dan hajat-hajatnya. Maka ini boleh diamalkan. Ya, Bu. Boleh kita baca. Mungkin ada di antara kita kemarin, ya, yang ingin sukses dalam usahanya atau ingin mendapatkan suatu keberuntungan dalam usahanya maka perbanyaklah membaca surah yasin dan dengan niat yang berbagai macam daripada kita sehingga kita mendapatkan keutamaan dari surah yasin bahkan minimal surah yasin itu kata ulama menyelamatkan kita daripada musibah surah yasin menyelamatkan kita daripada kecelakaan menyelamatkan kita daripada segala kesusahan pernah diceritakan bahwa ada seseorang laki-laki yang suka membaca surah yasin. Maka pada suatu kala dia berangkat bersama teman-temannya di suatu perjalanan ketika dalam perjalanan maka mobil atau kendaraan mereka dihentikan oleh para penjahat, para pembegal di jalanan. Ketika semua orang yang mengendarai daripada mobil tersebut para penziarah para pengendara mobil tersebut disuruh dipaksa turun, disuruh turun oleh pembegal tersebut yang ingin mengambil harta mereka, dikumpulkan semuanya. Satu persatu mereka dipintakan dan diambil secara paksa harta yang mereka miliki. Dalam perjalanan itu ada seorang laki-laki yang mana seorang laki-laki ini dia suka membaca surah Yasin. Dia ingat pesan gurunya bahwa surah Yasin adalah salah satu fadilahnya menyelamatkan dia daripada segala kecelakaan, musibah ataupun kejahatan. Maka ketika giliran dia ingin dieksekusi oleh pembegal ini, ingin dirampas hartanya, bahkan ingin dibunuh oleh para penjahat ini, dia mengulang-ulang bacaan yasinnya. Namun sayang ketika itu sampai saking ketakutannya yang dia ingat cuma yasinnya saja. Adapun sambungannya lupa dia. Yasin, Yasin, Yasin. Sambungannya lupa karena lagi ketakutan. Karena penjahat ya memegang senjatanya ingin membunuhnya dan ingin mengambil harta-hartanya. Jadi penjahat ini, pembegal ini setelah mendengar dia berulang-ulang menyebut nama Yasin, ya akhirnya dihentikannya. Di, di, melaporlah penjahat ini kepada ketuanya, kepada kepala penjahat Dan dia melapor dan dibawa orang ini menghadap uh, ketua pembegal dan penjahat tersebut. Ketika ditanya kenapa kau sebut Yasin, ya, uh, karena kau menyebut Yasin terus, maka kau kami ampunkan. Maka engkau tidak jadi kami bunuh. Maka engkau wahai pemuda tidak kami tidak jadi kami ambil hartanya kami begal segala yang kau miliki. Kenapa wahai Tuanku? Karena kau tadi menyebut-nyebut Yasin Yasin adalah nama ketua kami Ya, mungkin kau kenal ha, Kami temukan kau dengan ketua kami Rupanya akhirnya setelah bertemu dengan ketuanya Yang namanya pasang kebetulan Yasin Dilepaskan oleh penjahat ini Dan selamatlah ia daripada pembunuhan Ini diantara fadilah Yasin Tapi kalau ibu-ibu, para jemaah nak diamalkan Ya, boleh saja Ya, kapanpun kita mengamalkan keutamaan daripada surah Al-Quran Maka di kesempatan yang baik ini, Ramadan yang mulia ini, Ramadan Karim, Ramadan Syahrul Quran, Ramadan Syahrul Taubah, Syahrul Sabar, kita gunakan kesempatan itu untuk banyak-banyak membaca Al-Quran. Jangan kita uh, jauhkan Al-Quran, apalagi kita insya Allah bertemu kembali dengan Ramadan dan insya Allah kita selalu berharap dengan mendapatkan malam kemuliaan, yaitu malam Lailatul Qadar. Maka di kesempatan yang baik ini kita berlomba-lomba untuk bersama-sama mencari malam Lailatul Qadar diisi dengan segala amaliah kebaikan kita mudah-mudahan kita mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Maka Al-Qur'an insyaallah menjadi syafaat kita nanti di hari kiamat. Al-Qur'an Mudah-mudahan mendarah daging di dalam hati kita semua Al-Quran mudah-mudahan yang akan bersama kita nanti dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh Baiklah nama saya Hasdiarti Kami dari pengajian BKMT Permata Desa Mendalo Indah Kecamatan Jambi Luar Kota Kabupaten Moro Jambi begini Pak Ustadz yang ingin saya tanyakan ini berkaitan dengan bulan Ramadan Nah kebiasaan kami ibu-ibu menyiapkan masakan atau e, persiapan untuk sahur pada malam hari. Bagaimana hukumnya kalau kita masih dalam keadaan junub gitu? Apakah itu boleh atau bagaimana? Mohon penjelasannya Pak Ustadz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Ustadz yang telah memberi kesempatan kepada saya untuk bertanya. Bunda saya perkenalkan nama saya itu Hajah Marleni S.Pd dari Majelis Taklim MT Permata Mandolo Indah Kecamatan Jambi Luar Kota Kabupaten Muara Jambi. Saya tertarik sekali dengan eh, ceramah Ustaz tadi tentang memperbanyakkan baca Al-Qur'an di bulan Ramadan. Begini Pak Ustaz, ini sudah kebiasaan bagi saya setiap bulan Ramadan, saya membacakan Al-Quran. Setiap satu kali, hataman saya mengirimkan hadiah untuk orang tua ibu. Hataman sekali lagi, saya hadiahkan kepada ayah. Hataman sekali lagi untuk paman dan lain sebagainya. Nah, yang perlu saya tanyakan kepada ustadz, bagaimana cara kita mengirimkan pahalanya kepada kedua orang tua kita? agar pahala itu sampai kepada almarhum dan almarhumah hanya itulah yang bisa saya tanya pada Ustad. Saya tutup dengan wabillahituliladha wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kesempatan yang sudah diberikan kepada saya untuk bertanya Pak Ustad. Baiklah saya perkenalkan nama saya Nurjana dari BKMT Desa Permata, Mendalo Indah eh, Kecamatan Jambi Luar Kota, Kabupaten Jambi Pak Ustadz, yang ingin saya tanyakan mengenai puasa Apakah ada hukum atau sahnya kita berpuasa di bulan Ramadan Apabila kita tidak mengikuti sholat raweh Hanya itu yang saya tanyakan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perkenalkan, Pak Ustadz, nama saya Okta. Saya dari Majelis Taklim BKMT Permata Desa Mendalu Indah, Kecamatan Jaluko, Kabupaten Warojambi. Uh, saya ingin bertanya, Pak Ustadz, manakah yang lebih utama, puasa sawal atau puasa untuk membayar utang puasa Ramadan? Demikian, Pak Ustadz, terima kasih atas kesempatannya. Terima kasih atas jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ibu-Ibu, atas beberapa pertanyaan. Maka kita akan mencoba menjawab beberapa pertanyaan tersebut Pertanyaan pertama Bagaimana hukumnya kita mempersiapkan sahur Atau kita melakukan ibadah sahur Berniat puasa dalam keadaan sedang mengemban hadas besar Atau sedang dalam keadaan junub Maka ulama mengatakan bahawa hal ini dimakruhkan Ketika kita melakukan ibadah sunnah seperti sahur maka dimakruhkan dalam keadaan junub. Namun puasanya sahurnya tetap sah di sisi Allah Subhanahu wa taala dan puasa niatnya tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun lebih baiknya hal itu dihindarkan dan hal itu segeralah kita bersihkan badan kita dari segala hadas-hadasnya. Maka puasa tetap sah, sahur tetap dapat pahala namun dimakruhkan. Di segi agama kita agama Islam agama yang membawa rahmatan lil alamin. Kemudian pertanyaan kedua yang dipertanyakan oleh ibu-ibu tadi, bagaimana cara mengirim mengirim pahala Al Quran yang kita baca kepada almarhum atau almarhumah? Maka hal ini hendaknya kita jangan melupakan. Biasa seorang manusia kekasih Allah manusia yang merupakan pembuka pintu surga yaitu tidak lain tidak bukan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama kita mengajarkan sebelum kita meniatkan mengirimkan pahala kepada mayit atau kepada orang hidup karena antara mayit dan orang hidup itu ada saling memberi manfaat atau bahkan memberi mudarat. Orang hidup bisa memberi manfaat kepada mayit begitu juga sebaliknya mayit bisa memberi manfaat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sampai kita melupakan orang yang paling berjasa dalam Islam, pemimpin umat Islam bahkan penghulu segala rasul-rasul dan nabi utusan Allah yaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diawali dengan ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waqafatul anbiya wal mursalin wasahabatu wal qarabatu wat tabi'in wa, wa, wa tabi'in tabi tabi ila ruh ah kita sebut daripada nama orang tua yang ingin kita kirimkan bacaan-bacaan Qur'annya kira-kira itu yang diajarkan oleh para ulama-ulama kita masalah sampai atau tidaknya itu dipastikan sampai kalau tidak percaya cubalah ya ibu-ibu mati dulu ah nanti biar saya kirimkan bacaan Al-Qur'an atau baca Fatihah, nanti kabarkan ke saya apakah sampai atau tidak. Jangankan amalan yang baik, jangankan bacaan yang baik, amalan atau perkataan yang buruk saja kita utarakan, kita adreskan kepada mayit itu pasti sampai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka logika mana yang mengatakan para mayit, para orang-orang yang telah mati telah mendahului kita tidak menerima daripada pembacaan atau pahala dari Al-Quran ataupun ayat-ayat yang kita sampaikan kepada mereka. Bukankah Rasulullah SAW mengatakan, "Idza mata ibnu Adam yang qata amalu apabila telah wafat oleh anak Adam terputuslah amalnya. Amal dia terputus, tapi amal orang yang masih hidup masih terus berlanjut bahkan bisa sampai kepada orang yang telah mati. Bahkan sambungan hadis itu illa min salas. Orang yang mati tidak lagi bisa beramal sudah putus jalan amalnya illa kecuali min salas artinya ada masih jalan eh, yang bisa menyampaikannya yang pertama sedekah jariyah sedekah jariyah pasti sampai pahalanya walaupun sudah matinya yang kedua wa ilmin yuntafa'u bihi ilmu yang pernah dia ajarkan kepada orang yang lainnya yang ketiga kata nabi eh, waladin salihin yad'u lahu anak yang soleh yang mendoakan si mayit yang telah mati. Anak yang soleh ini bukan kata ulama termasuk cucunya, termasuk cicitnya dan orang-orang terdekatnya. Maka dipastikan sampai sesuai dengan apa yang, yang dikabarkan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dari hadis ini saja kita tidak mempercayai, maka salah satu jalannya untuk kita yakin dan percaya sampainya bacaan pahala kita kepada mayit, silakan anda mati silahkan coba mati duluan nanti biar disampaikan pahalanya kemudian pertanyaan yang berikutnya sahkah puasa bila tidak ikut tarawih? nah, ini banyak di antara kita belum mengetahui puasa Ramadan itu hukumnya wajib sedangkan tarawihnya hukumnya sun sunnah maka hal yang berbeda antara perkara yang wajib dengan perkara yang sunnah apabila seseorang tidak Tarawih sekalipun puasanya tetap jalan. Tapi kalau seandainya seorang tidak puasa, boleh juga mengambil tarawihnya. Tapi berdosa lah dia ketika meninggalkan kewajiban dan tidak mendapat pahala dia ketika meninggalkan sesuatu yang disunnahkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sampai itu kita lakukan, tetaplah terus berpuasa. Masalah tarawih sunnah, witir sunnah, qiamul lel sunnah yang diberikan Allah pahala dan membuktikan cinta kita, ittiba kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan sunnah tarawih berjamaah. Namun boleh juga tarawih dilakukan dengan sendirian-sendirian, dilakukan di rumah atau di kantor dan di tempat-tempat yang suci yang sekiranya bisa kita melakukan ibadah salat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bisa melakukan semuanya di bulan Ramadan. Kerana ibadah yang wajib apabila kita lakukan di bulan Ramadan ini Dilipat gandakan Allah menjadi 70 kali lipat Adapun perkara sunnah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini Disamakan pahalanya seperti amalan yang wajib yang kita lakukan di luar bulan Ramadan Itulah yang dapat kita pahami dari pertanyaan yang ketiga Pertanyaan yang berikutnya yang manakah yang lebih utama antara puasa qadha dan puasa sawal? Ini sama dengan jawaban yang tadi antara perkara sunnah dan perkara wajib. Maka dalam perkara sunnah dan wajib kita dahulukan perkara yang yang wajib. Yang wajib dulu baru perkara yang sunnah. Atau kita gabungkan sekaligus boleh ya. Satu niatnya puasa qadha membayar daripada puasa Ramadan telah lalu kemudian kita tambah niat pula puasa sunnah Senin misalnya, atau puasa sunnah uh, Kamis atau puasa sunnah-sunnah yang lainnya artinya dalam niat berpuasa wajib, niat puasa wajib ditambah atau digabung dengan niat puasa sunnah boleh niat puasa sunnah ditambah puasa sunnah, ditambah puasa sunnah boleh yang tidak boleh itu dalam satu hari kita puasa niat wajibnya dua, besok saya puasa niatnya Puasa Qada sama puasa Ramadan sama puasa Nazar itu tidak boleh. Ya, wajib ditemu dengan digabung dengan wajib tidak boleh. Tapi wajib ditambah atau digabung dengan sunnah boh, boleh atau sunnah ditambah sunnah ditambah sunnah boh, boleh. Ini dalam uh, cara dan uh, yang diajarkan oleh para ulama kita masalah niat dalam berpuasa. Maka dahulukan yang wajib kemudian baru yang sunnah. Dan begitu juga perkara yang lain Selain berpuasa Perkara mengkaji agama Mengkaji ilmu Yang diajarkan dan diwariskan oleh para ulama kita Itu perkara yang wajib Ada pun perkara yang sunnah ya, Itu setelah melakukan yang wajib Maka hukumnya haram Maka dipastikan hukumnya haram Bila kita melakukan perkara yang sunnah Meninggalkan perkara yang wajib Hati-hati Orang sekarang banyak mengkaji masalah sunnah, melakukan masalah sunnah, sedangkan perkara yang wajib dia tinggalkan maka akan diharamkan dan akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia ada di antara kita sibuk mengkaji pengkaji perkara yang sunnah tapi perkara yang wajib dia lupakan. Solatnya tak tahu, cara wuduknya tak tahu, ya, cara puasanya tak tahu. Dia sibuk dengan perkara sunnah Kawin harus dua tiga itu kan sunnah ya apalagi dan perkara-perkara yang lain perkara yang wajib kita dahulukan baru perkara sunnah bukan kita membenci sunnah tapi Nabi Muhammad SAW memerintahkan kita melakukan kewajiban memahami kewajiban dan baru melakukan kesunnahan dan apabila kita barengkan itu lebih abdul di sisi ajaran agama Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan di Ramadan kali ini kita diberikan Allah kesehatan, diberikan Allah panjang umur, mudah-mudahan kita selalu diberikan Allah hidayah dan taufik dan tidak henti-hentinya kita berlomba memperbanyak amal ibadah untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita semua menjadi ahli surga. Mudah-mudahan kita semua melangkahkan kaki bersama Nabi Yunus Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikmat surga yang sudah disiapkan Allah kepada hamba-hambanya yang bertakwa, yang bermukmin, yang beriman kepada Allah, maka itu semua mudah-mudahan kita peroleh berkat kita dekat dengan Al-Qur'an, berkat kita dekat dan cinta dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu banyak nikmat-nikmat surga ya, Bu. Apalagi bagi para kaum laki-laki sudah Allah siapkan nikmat-nikmat surga Terutama bagi kaum laki-laki disiapkan Allah bidadari-bidadari surga Mudah-mudahan ibu-ibu besok jadi bidadari surga Amin Kami kaum laki-laki sudah disiapkan Allah dalam surga Dalam satu riwayat minimal Yang paling rendah sekali ahli surga itu Allah siapkan 70 orang bidadari Dalam satu riwayat lagi Yang paling rendah Ahli surga disiapkan Allah 100 bidadari ya. Kalau yang penceramah ini 200 bidadari Lebih banyak lagi Mudah-mudahan kita semua menjadi ahli surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Allah ilman fahma. Allah inna nas'aluka huda wa tuqa wal afafa wal ghina. ala, ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajmain. alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.